¿Cuál es el error que te está frenando en este preciso momento? Ese peso invisible que te detiene cada vez que intentas avanzar, esa voz silenciosa que susurra, para, no puedes, no lo intentes. Estás caminando por un sendero estrecho en un bosque al anochecer. El aire fresco cargado con el olor a hojas secas que crujen bajo tus botas gastadas, a tierra húmeda que respira bajo tus pasos, a resina de pino que flota desde los árboles altos que se alzan como guardianes a tu alrededor. La luz del sol se desvanece lentamente, pintando el cielo de un morado profundo, con rayos dorados que se filtran entre las ramas, tocando el suelo en manchas de luz que parecen danzar, que parecen saber algo que tú aún no descubres. Tus pasos resuenan en la tierra, cada crujido un eco que se mezcla con el canto de un pájaro lejano, un trino suave que corta el silencio como un susurro del bosque. Llevas una bufanda suave alrededor del cuello, su lana áspera oliendo a hogar, a días fríos pasados junto a una chimenea, a recuerdos de momentos en que sentiste que todo era posible, un calor que te abraza contra el viento que susurra entre los árboles, moviendo las hojas como si el bosque tuviera un secreto que no quiere contarte todavía. Tus manos rozan la corteza áspera de un árbol al pasar, su tacto rugoso y frío anclándote al momento, mientras el sendero se pierde en la penumbra, curvándose hacia un destino que no ves pero que sientes, que te invita a seguir, a descubrir, a enfrentar. Frente a ti, el bosque se abre a un claro donde la luz del anochecer brilla como un faro, pero aquí, en este instante, en este sendero, solo estás tú, las hojas que crujen y ese error que sientes en el pecho, ese freno que no nombras, esa sombra que te sigue como un eco y no sueltas. Si alguna vez has sentido que algo te detiene, que no avanzas aunque lo intentes con todas tus fuerzas, que hay un error que cometes una y otra vez, pero no sabes cómo romper, entonces quédate aquí conmigo, porque esto es para ti, porque esto va a encenderte como la luz que atraviesa las ramas de este bosque, porque esto va a revelar el error que te frena y cómo romperlo para siempre, como Carl Jung lo entendió y lo cambió todo para quienes se atrevieron a escuchar. Esto no es una promesa vacía, no es un consejo más que se pierde en el viento. Es una verdad que te golpeará como el crujir de las hojas bajo tus pies, que te guiará como los rayos dorados que brillan en el sendero, y si te quedas, saldrás de este bosque más ligero, más libre, listo para vivir sin ese peso que te ha frenado por tanto tiempo. Aquí va la verdad, que te envolverá como la noche que cae sobre este bosque, que te despertará como el canto del pájaro que no calla, que te liberará como el viento que corre sin detenerse. Hay un error que te frena, uno que Carl Jung llamó ignorar tu sombra, esa parte de ti que temes mirar, que escondes en lo más profundo, que rechazas porque crees que te define. Y romper ese error no es complicado, no está fuera de tu alcance, no es un sueño imposible que debes guardar para otro día. Jung, un hombre que exploró la mente como quien camina un bosque infinito, buscando los senderos escondidos que guían, buscando las luces que brillan en la oscuridad, dijo que tu sombra no es tu enemigo, no es un monstruo que debes temer, no es un defecto que debes enterrar, es una verdad, es una parte de ti, es un mensaje que te detiene hasta que lo mires de frente, hasta que lo aceptes con valentía, hasta que lo dejes ir para siempre. Ese no soy suficiente que te pesa como una roca en el pecho, ese miedo que te paraliza cuando estás a punto de dar un paso, esa duda que te frena cada vez que quieres volar, no son tu fin, no son tu límite, no son tu verdad, son señales, son puertas, son tu sombra pidiéndote que la veas, que la abraces, que la dejes de rechazar. Yo estuve ahí, caminando por mi propio sendero en un bosque como este, con el corazón acelerado como si quisiera gritar, con las manos frías temblando contra la corteza de los árboles, con los ojos fijos en la luz del anochecer, pensando que mi miedo era mi límite, que mi error era ser quien era, que no había salida de ese ciclo de duda y parálisis, pero descubrí que sí había una salida, que mi sombra sabía algo que yo ignoraba, que mi error podía romperse, y cuando lo
desperté, cuando miré de frente lo que temía, todo cambió, todo se iluminó, todo fue posible. Hoy vamos a caminar juntas por este sendero, bajo este cielo que se oscurece, con esta verdad de Jung, para que descubras el error que te frena, para que lo rompas para siempre, para que dejes de correr de ti misma aunque ahora pienses que ese error es demasiado grande, que está demasiado arraigado, que es parte de quién eres. ¿Estás lista para sentir el crujir de las hojas bajo tus botas, para mirar la luz que se filtra entre los árboles, para romper de una vez por todas lo que te detiene? Vamos a por ello, desde lo más profundo de tu ser, desde este bosque donde todo es posible, donde todo puede empezar, donde todo puede ser tuyo. Pero antes, rápido, deja un libre en los comentarios si alguna vez sentiste un freno que quieres romper, un error que quieres dejar atrás, un peso que quieres soltar hoy. Quiero saber quiénes estamos caminando este sendero juntas, quiénes sentimos la misma luz, quiénes queremos la misma libertad desde el arranque. Déjame llevarte a un pedazo de mi vida que aún siento en la piel. Una noche que me mostró cómo un error me estaba frenando, cómo podía romperlo si enfrentaba mi sombra, cómo podía vivir libre si miraba de frente lo que temía, lo que rechazaba, lo que creía que me definía. Hace unos años vivía en un pueblo pequeño rodeado de bosques frondosos, un lugar donde los atardeceres pintaban los árboles de oro y morado, donde el aire olía a hojas secas que caían lentas, a pino fresco que se colaba en cada rincón, a tierra que guardaba historias antiguas en su silencio. Mi vida era un tira y afloja constante entre lo que hacía para pagar las cuentas y lo que no me atrevía a enfrentar, un equilibrio precario entre la realidad que me pesaba como una mochila llena de piedras y los anhelos que no nombraba, que guardaba como secretos que no merecían ser dichos. Era músico freelance, tocando en bares locales, grabando jingles para anuncios, dando clases de guitarra en un centro cultural del pueblo. Pasaba horas con mi guitarra, sus cuerdas oliendo a metal gastado, a madera pulida que aún conservaba el aroma de la tienda donde la compré, en un cuarto pequeño con paredes descascaradas que parecían cerrarse sobre mí, con facturas apiladas en una mesa que crujía bajo su peso, el alquiler que no daba tregua, la luz que subía cada mes, la gasolina que gastaba para moverme de un gig a otro. Pero cada nota que tocaba para otros, cada acorde que enseñaba en mis clases, cada jingle que grababa, era un recordatorio frío. Toca lo que quieren, no lo que sientes. Haz lo que paga, no lo que te enciende. Mis manos temblaban de tanto practicar. Mis hombros dolían de cargar el amplificador y la guitarra de un lugar a otro. Y mi alma buscaba algo que no encontraba en los acordes que tocaba por obligación, en los aplausos tibios de un público distraído, en los pagos que llegaban tarde o incompletos. Cada gig, cada clase, cada grabación era un eco que resonaba en mi cabeza. Esto no eres tú, esto no es todo, hay más para ti, pero no lo alcanzas. Pero las noches caminando por un sendero en el bosque cercano eran mi refugio, mi pausa, mi momento para respirar, para ser yo, para dejar de fingir que estaba bien, que no quería más, que no sentía ese vacío. Me ponía una bufanda vieja que olía a lana gastada. A mí, a días en que soñaba sin miedo, agarraba un cuaderno con tapas arrugadas donde anotaba letras de canciones que nunca terminaba y caminaba por un sendero de tierra, sintiendo las hojas secas crujir bajo mis botas, el aire fresco llenándome los pulmones, el susurro de los árboles llamándome como una canción que no podía ignorar. Esa noche, el anochecer era un lienzo vivo, el cielo teñido de morado profundo, la luz dorada del sol tocando los árboles como si quisiera despedirse con un último abrazo. El aire estaba cargado con el olor a hojas secas que se amontonaban en el suelo, a tierra húmeda que parecía respirar bajo mis pasos, a resina de pino que el viento traía desde los árboles altos. Había tenido una semana que me rompió en pedazos, que me dejó sintiendo que mi vida no era mía, que no sabía cómo seguir. Un bar canceló un toque que había preparado durante días.
diciendo con voz fría por teléfono: no llenas el lugar, lo siento, buscamos algo más grande. Y tragué el dolor, aunque sentía que mi música no valía nada, que mi esfuerzo no importaba, que mi voz no llegaba. Un alumno dejó mis clases de guitarra diciendo: esto no es para mí, no estoy aprendiendo lo que quiero. Y sus palabras se clavaron en mí como agujas, haciéndome dudar de mi talento, de mi capacidad para enseñar, de mi lugar en el mundo. Y en casa, sentado en una silla que crujía, mirando mi cuaderno abierto en la mesa, sentí un anhelo que me quemó el pecho, un deseo que no podía soltar, aunque no sabía cómo alcanzarlo. Quería escribir canciones propias, cantar mi verdad, grabar un álbum que fuera mío, pero lo guardé en un rincón de mi corazón, porque parecía imposible, porque el mundo me decía: sé práctico, no arriesgues, no sueñes tan grande. Caminé por el sendero esa noche, la bufanda pesada alrededor de mi cuello, el cuaderno apretado contra mi pecho, las botas hundiéndose en las hojas secas, el crujir resonando en el silencio. Me detuve en un claro, donde la luz del anochecer brillaba como un faro, los árboles susurrando, como si supieran algo que yo no sabía, como si me miraran. Miré el cielo, el nudo en el pecho apretándose, un vacío que no podía nombrar, un freno que no podía explicar. ¿Por qué no puedo avanzar? ¿Por qué me detengo siempre? ¿Por qué siento que no soy suficiente? Mis ojos se llenaron de lágrimas, el viento secándolas antes de que cayeran, y mi respiración se volvió pesada, entrecortada, como si cada inspiración fuera un esfuerzo, como si el bosque me pidiera soltar algo que no sabía cómo dejar ir, como si la luz del anochecer me mirara y dijera: tú sabes, pero no lo enfrentas. Entonces, un pájaro cantó desde algún lugar en la penumbra, un trino agudo que cortó el silencio como un cuchillo, y algo se movió dentro de mí, algo que no buscaba, algo que no esperaba, algo que tembló en mi pecho como una chispa que se niega a apagarse. Sentí un calor, un susurro, una verdad que no podía nombrar, pero que estaba ahí, viva, latiendo, como si el bosque, con su crujir de hojas, con su luz dorada, me dijera: tu miedo no es tu fin, tu duda no es tu verdad, míralos. No era una voz clara, no era una palabra que pudiera escribir en mi cuaderno, no era una respuesta perfecta que resolviera todo, era real. Era un latido que se alineó con el sonido de las hojas bajo mis botas, una certeza que tembló en mi piel como el aire fresco que rozaba mi rostro, una calma que bajó sobre mí como la bufanda que me cubría. Sentí que mi miedo, mi duda, mi no soy suficiente, eran mi error, mi sombra, esa parte de mí que rechazaba, que temía, que creía que me definía, y que podía romper ese error si lo enfrentaba, si lo miraba de frente, si dejaba de correr de El nudo en mi pecho se aflojó, no del todo, pero lo suficiente para respirar más hondo, para sentir el aire fresco llenándome los pulmones, para notar el viento que movía mi bufanda como si quisiera despertarme, como si quisiera decirme: mira, está aquí, la libertad está aquí. Miré el claro, la luz del anochecer reflejándose en las hojas, y supe, sin saber cómo, que mi sombra no era mi fin, que no era un límite que debía aceptar, que era una guía, una verdad que podía romper si me atrevía a enfrentarla. Me quedé ahí, la bufanda húmeda por el aire del bosque, el cuaderno abierto en el suelo, la luz del anochecer brillando como un faro, y pensé: esto es real y quiero romperlo, quiero ser libre. El silencio de la noche me envolvió, el viento susurrando como un amigo, el pájaro callándose por un momento, y sentí que el claro no era solo un lugar donde pararme a mirar la luz, era un comienzo, un umbral, un punto donde podía empezar a romper el error que me frenaba, donde podía dejar de temerme, donde podía vivir lo que siempre había sido mío. Intenté seguir caminando, dar un paso, pensar en los gigs que debía reservar, en las clases que debía preparar, en el dinero que no alcanzaba para las facturas, en las deudas que se amontonaban como recordatorios de mi realidad. Pero mis pies no quisieron moverse rápido, se quedaron hundidos en las hojas,
mis ojos fijos en la luz del claro, como si el bosque me pidiera quedarme, como si la luz del anochecer me dijera, no corras, no tapes esto, enfrenta lo que hay. Mi mente giraba, atrapada en un torbellino de dudas. No eres suficiente, no tienes lo que se necesita, no lo lograrás. Sigue como estás, no arriesgues nada. Pero otra voz más suave, más profunda, más clara, susurraba algo distinto. Tu sombra no es tu fin, no es tu verdad. Mírala, enfréntala y serás libre ahora, hoy, en este momento. Lo sentía en el crujir de las hojas que pisaba, en el brillo de la luz que no se rendía, en el trino del pájaro que resonaba como un eco de mi propia alma. Una verdad que no era solo mía, que vivía en mí, que podía liberarme si dejaba de ignorar mi miedo, si dejaba de taparlo con excusas, si me atrevía a mirar lo que mi corazón ya sabía, lo que mi alma ya cantaba. La luz del anochecer se desvaneció lentamente, el cielo volviéndose más morado, más profundo, y mi corazón latió más claro, más fuerte, como si algo dentro de mí dijera, míralo, está aquí, no lo dejes ir, no lo temas. Fue como si el sendero me hablara, como si las hojas bajo mis botas, el viento en mi bufanda, la luz sobre mi cabeza dijeran, enfrenta tu sombra, rompe ese error, no esperes. Y no era solo un deseo, no era solo un capricho, era más grande, era mío, era una verdad que podía desenterrar si me atrevía, si me detenía, si decía sí a lo que siempre había sentido. Me quedé ahí, la bufanda húmeda por el aire frío, el cuaderno olvidado en las hojas, las botas hundidas en la tierra, y pensé, voy a romper este error, voy a enfrentar mi sombra, voy a vivir. El silencio de la noche me abrazó, el viento susurrando como un amigo que no juzga, la luz del anochecer parpadeando como si aprobara, y supe que mi sombra tenía respuestas, que mi vida no era un ciclo de miedo y duda, que podía romper el error que me frenaba si lo miraba, si me atrevía, si no me rendía. No era la primera vez que sentía ese freno, que tocaba su peso sin saber qué era, que me envolvía cuando menos lo esperaba, que me hacía preguntarme qué podía hacer, quién podía ser si me atrevía a romperlo. Rebobina conmigo a días atrás, a una noche en mi cuarto, el aire oliendo a madera pulida de mi guitarra, a cuerdas de metal que vibraban aún, yo escribiendo una canción que no era para un cliente, no para un bar, sino para mí, para mi alma. Era una letra sobre un hombre que encontraba su voz en un bosque, y mientras escribía, sentí un calor que no pedí, un susurro que decía, esto es tuyo, esto es lo que eres, no lo escondas. No era un jingle, no era algo que alguien me pidió, era mío, y por un momento el mundo se detuvo y sentí que mi anhelo de cantar mi verdad estaba vivo, que no era imposible, que estaba más cerca de lo que creía. Pero entonces, un mensaje llegó, un bar pidiendo un setlist nuevo, y el momento se rompió, el susurro se guardó, y volví a la rutina, a tocar lo que pagaba, a tapar lo que mi alma quería. O más atrás, a una tarde en un bar del pueblo, el aire oliendo a cerveza derramada, a madera gastada, yo tocando una canción que no era mía. Alguien en el público, una mujer mayor, se acercó después y dijo, tienes alma, se siente cuando tocas. Y sus palabras me dieron una chispa que no busqué, un calor que dijo, tú sabes, esto es tuyo. Por un segundo sentí que podía, que mi música podía ser más, pero entonces la realidad volvió. El dueño del bar pidió algo más animado y guardé la chispa, guardé el anhelo, guardé mi verdad. O incluso antes, a un amanecer en el mismo bosque, el aire oliendo a rocío fresco, a tierra que despertaba, yo sentado en una roca, tocando mi guitarra solo para mí. Las notas flotaban, el bosque escuchaba, y sentí un esto soy yo que no cuestioné, que no dudé, que simplemente era, un anhelo puro que no conocía el miedo. Pero el día siguió, las dudas volvieron, y el anhelo se quedó en las cuerdas, guardado, esperando. O piensa en otra vez una noche en mi adolescencia, en la casa de mis padres, el aire oliendo a madera y a cuerdas nuevas, yo tocando bajo una lámpara que zumbaba,
creando melodías que eran mías. Sentí un esto es lo que amo, que no dudé, que no temí, que era yo. Diferentes momentos, diferentes chispas, diferentes ecos, pero la misma verdad. Mi sombra me frenaba, mi miedo era mi error, y había una manera de romperlo si lo enfrentaba, si lo miraba, si seguía esa verdad. Esa noche, con el aire frío pegado a mi bufanda, el crujir de las hojas resonando en mis oídos, la luz del anochecer desvaneciéndose, no entendía del todo por qué ese miedo me detenía, por qué me hacía sentir tan pequeño, por qué me hacía querer esconderme aunque mi alma pedía cantar. Nadie me había dicho que mi sombra no era mi fin, que no estaba condenado a temerme, que podía romper el error que me frenaba si miraba dentro. Pero entonces, días después, sentado en mi cuarto durante un descanso, el aire oliendo a cuerdas de guitarra, a madera pulida, a una vela de sándalo que encendí para calmarme, saqué un libro de Carl Jung de un estante, uno con tapas gastadas que olía a polvo, a librería vieja, a tiempo olvidado. Lo había encontrado semanas atrás en un mercado de segunda mano, escondido entre libros rotos y partituras viejas, y algo en su peso, en su portada descolorida, me había llamado, como si supiera que lo necesitaría. Lo abrí bajo la luz tenue de una lámpara que parpadeaba, con el crujir de las páginas rompiendo el silencio, el olor a papel viejo llenándome la nariz, y leí algo que me detuvo el aliento, que me hizo soltar la guitarra que sostenía, que me hizo mirar las palabras como si la luz del anochecer hubiera bajado a mi cuarto, como si el bosque estuviera vivo en mi escritorio. Tu sombra es lo que te frena. No la ignores, no la rechaces. Enfréntala y serás libre. Te encontrarás a ti mismo. Las palabras se clavaron en mí, cada letra un eco del crujir de las hojas, cada frase un reflejo de la luz dorada. Y supe, con una certeza que temblaba en mis manos, que mi sombra era mi error, que mi miedo no era mi verdad, que podía romperlo si lo miraba de frente, si lo aceptaba, si me atrevía a hacer. Fue como si el sendero se abriera otra vez, como si la luz brillara más fuerte, como si el viento me abrazara y me dijera, corre, enfréntalo, vive. Jung lo entendió. Tu sombra no es un lujo que puedes ignorar, no es un defecto que debes enterrar, no es un enemigo que debes temer. Es tu guía, es tu inconsciente hablando. Es el mapa que puede llevarte a vivir lo que eres si te detienes, si dices sí a lo que siempre has sentido, si rompes el error que te frena. Jung, con su manera de ver la mente como un bosque profundo, lleno de senderos que guían aunque no siempre los veas, lleno de sombras que esconden luces, dijo que el error que te frena es ignorar tu sombra, esa parte de ti que temes, que rechazas, que crees que te hace menos. Ese no soy suficiente que sientes, ese peso que te aplasta cuando piensas en lo que quieres, no es tu fin. Es tu sombra diciendo, mírame, estoy aquí, estoy esperando. Ese miedo que te paraliza, que te hace guardar tus sueños, no es tu límite. Es una puerta que puedes abrir, un umbral que puedes cruzar si miras más allá, si enfrentas la voz que te llama. Esa duda que te frena, que te hace cuestionarlo todo, no es tu verdad, es tu guía, es tu sombra pidiéndote que la veas, que la aceptes, que la dejes ir. Me acuerdo de esa noche en el sendero, con el nudo en el pecho, el viento enredándose en mi bufanda, el frío de las hojas en mis botas, cuando pensé que mi miedo era yo, que mi duda era mi destino, que no había salida. Pero Jung me mostró que sí la había. Mi sombra era mi error. Y cuando la enfrenté, cuando miré ese miedo, todo cambió. Y supe que podía cantar mi verdad, que podía ser el músico que soñaba, que podía vivir libre. Piensa en esto conmigo. Haz una pausa. Respira hondo. Siente el aire fresco entrando por tu nariz. Vivo, cargado con el olor a hojas secas, a pino, a tierra, como entró esa noche por el sendero. Y déjame llevarte a tu propio sendero, a tu propio bosque, a tu propia luz. ¿Cuál es el error que te frena? No te quedes en la superficie, no te digas no sé y sigas adelante como si nada.
Ve profundo, toca las hojas con los dedos, siente la tierra bajo tus botas, mira la luz que se filtra entre los árboles y recuerda ese momento que te detuvo, ese instante que te hizo retroceder. ¿Fue un miedo que escondiste? ¿Una voz que dijo, ¿no puedes? ¿Fue una duda que guardaste? ¿Un no soy suficiente que aceptaste? ¿Fue un anhelo que rechazaste porque creíste que no lo merecías? ¿Qué sientes cuando lo tocas, cuando lo dejas salir? ¿Es un latido que acelera como si algo quisiera romperse y vivir? ¿Es un fuego que quema como si algo pidiera aire, pidiera vida? ¿Es una calma que baja suave como si todo por un segundo tuviera sentido? Ese eco no es casualidad, no es solo un pensamiento, no es solo un miedo pasajero, es tu sombra, es lo que Jung vio como la parte de ti que te frena hasta que la enfrentas, y mientras más la mires, más te guía, más te libera, y cuando la rompes, te hace vivir, no mañana, no en un año, sino ahora, hoy, en este momento. Aquí va lo que va a encenderte, lo que va a hacer que este sendero deje de ser solo hojas y viento, lo que va a hacer que brille como la luz que nos guía. No estás condenado a tu error, no estás atrapado en tu sombra, no estás limitado por tu miedo. Tu sombra es tuya, está en ti, y cuando la enfrentas tu vida se ilumina, y lo que queda eres tú, vivo, entero, siendo, libre. Vamos a caminar por esto juntas, desde este sendero donde la luz canta, donde el viento susurra, donde el bosque promete, porque esta no es solo una noche más, es el comienzo de enfrentar, de romper, de vivir, de no dejar que tu sombra te frene. Si sigues aquí, caminando conmigo en este sendero, con las hojas crujiendo bajo tus botas, la luz del anochecer brillando como un faro, el viento enredándose en tu bufanda, es porque sabes que algo te frena, que hay un error que quieres romper, que estás listo para dejar de temerte, para dejar de correr de ti mismo. Basta de creer que eres tu error, que tu miedo es tu verdad, que tu sombra es tu destino. Eso es un acto de valentía, un paso hacia la luz, un salto hacia ti mismo. Porque cuando rompes el error que Jung descubrió, empiezas a vivir, a brillar, a ser quien siempre has querido ser. Esto no es para culparte. No estás mal por tener miedo. No estás solo en este freno. No eres menos por haberte detenido. Esto es para liberarte, para que dejes de aceptar el peso, para que tomes lo que ya es tuyo. Ese miedo que te ronda como el susurro del viento, esa duda que te despierta en la noche, no es un eco vacío. Es tu sombra llamándote, es tu verdad esperando, es la guía que puede hacerte vivir si la enfrentas, si la haces tuya, si no la dejas ir. Y vamos a enfrentarla ahora, con calma, con fuerza, con el viento en la espalda, con la sabiduría de Jung que nos guía como la luz que nunca se apaga, como el bosque que nunca se detiene. Jung lo entendió claro como el agua. Tu sombra es tu mapa, y cuando la enfrentas, te lleva a vivir. Y lo que queda es paz, es vida, es un tú que no se frena más, que no se esconde, que no se rinde. Nunca olvidaré el día que lo rompí, el momento en que mi sombra dejó de ser mi freno y se volvió mi guía, el instante en que empecé a vivir lo que mi alma sabía, como Jung prometió, la noche que marcó un antes y un después en mi vida. Después de semanas corriendo en círculos, tocando para otros, sonriendo aunque doliera, dudando de mí mismo, después de noches mirando el techo, de días sintiendo que mi música no valía, de momentos preguntándome, ¿esto es todo? Me harté de temerme, me harté de tapar mi verdad, me harté de no ser yo. Era otra noche en el sendero, la luz clara, el bosque brillante, el aire oliendo a hojas, a pino, a libertad. Había tenido un día pesado, otro bar pidió algo comercial y el dolor me quemó, pero no lo tragué. Un amigo dijo, ¿sigues con la música? Y su duda dolió, pero no me definía. Mi anhelo de cantar mi verdad pesaba, pero no lo guardé. Me paré en el claro, la bufanda húmeda, el cuaderno abierto y miré la luz. Respiré hondo, el aire fresco entrando y dejé que viniera. El
no soy menos. La duda de los demás, un eco que toqué y susurré, los quiero, pero yo elijo. El anhelo de mi música, un fuego que abracé y murmuré, es mío, voy por él. No lo forcé, no lo dudé, lo enfrenté, suave, la sombra saliendo bajito, y lo vi. Mi miedo no era mi enemigo, era mi guía, mi mapa, mi verdad. El nudo se deshizo, el peso cayó, y la noche no fue solo un momento, fue mía, fue mi verdad, fue un comienzo. Al día siguiente dije no a un gig que no me llenaba. Mi voz temblando pero libre, grabé una canción propia y la compartí. Empecé a planear un álbum y no me frené. Mi sombra se volvió mi guía, porque la enfrenté, porque la seguí, porque la hice mía. Entonces párate conmigo en este sendero. Respira, toca las hojas y enfrenta tu sombra. Ese miedo que tapas, siéntelo, dilo, te veo y sigo. Esa duda que quema, abrázala, di, es mía, ahora. No necesitas años, necesitas enfrentar, romper, vivir. Hazlo hoy. Párate en tu sendero, respira, rómpelo. Dime en los comentarios, ¿qué frenaste? Deja un rompo con tu verdad, mi miedo, mi duda, y llenemos este bosque de luces. Suscríbete, comparte, construyamos una comunidad que rompe. Nos vemos pronto, en otra noche donde las sombras caigan. Hasta entonces, respira, enfréntalo, vive.